Lxir fell-awen merra widak i d-ittḥessisen tameddit-agi. Nettmenni ad nesɛeddi taswiɛt telhan akk yid-wen. Ihi atan ass-a neɛreḍ-d yiwen gma-tneɣ mi qqaren Yidir, i wakken ad nehder yid-s f tẓallit. Mselxir, tzemreḍ ad tqeddmeḍ iman-ik? Mselxir fell-awen, isem-iw Yidir. Ferḥeɣ mliḥ ass-a imi ttwaɛerḍeɣ ɣer-wen. Usiɣ-d ad xemmemeɣ yid-wen ɣef tẓallit. Ass-agi, nebɣa ad nehder ɣef tẓallit. Ad nwali anwa i d lebɣi n Ṛebbi, acu yeṭṭalab seg-sneɣ, imi d netta i ɣ-d-ixelqen, u mačči nekkni kan Leqbayel, lameɛna medden merra deg ddunit. Neɛlem aṭas n medden i yettẓallan deg ddunit, di mkul timura, kul lǧens amek i yettẓalla. Neɛlem daɣen, yiwen n Ṛebbi kan i yellan. Amek i nezmer ad nefhem ayagi? D Ṛebbi i iferqen ayagi di nnyat kul yiwen, ad idɛu s lmeɛna n tmurt-is, d lejdud-is, neɣ tella tẓallit i ilaqen i leǧnas akkit? A wen-d-iniɣ tidet, Ṛebbi yettmuqul ɣer wulawen kan, ma yella ṣfan, ma uɣalen nutni luṭu. D netta i ɣ-d-ixelqen, issen ulawen-nneɣ, iẓra d acu deg-sen. Nuɣal luḍu, neẓẓul s ubadid neɣ nekna ɣer lqaɛa, kif kif, Ṛebbi iṭalay ɣer wulawen kan. Ayen ara d-nini s uqemmuc-nneɣ, ilaq ad d-iruḥ deg wulawen-nneɣ. Yeɛni amdan izmer ad iẓall s tmeslayt-is, yeɛni tameslayt n yimawlan-is d lejdud-is, neɣ ilaq ad iẓall s tmeslayt, s taɛrabt kan, neɣ s ḥedd n tmeslayin nniḍen? Ala, Ṛebbi ifehhem timeslayin ilkel, xaṭer d netta i d-ixelqen. Nezmer ad neẓẓall s tmeslayt tin i nefhem, neɣ tin i ɣ-isehlen. S taɛrabt, neɣ s teqbaylit, neɣ s trumit, acu kan ilaq s wulawen-nneɣ. Yeɛni tzemreḍ ad d-tefkeḍ kra n lemtel s wacu ara nefhem akteṛ annect-agi? Anɛam. Atah wayen i d-inna Sidna Ɛisa Lmasiḥ ɣef wannect-agi. Sin yergazen ulin ɣer lǧameɛ i wakken ad ẓẓallen. Yiwen deg-sen d lḥaǧ, wayeḍ d amekkas. Lḥaǧ-nni s ubadid iqqar i Ṛebbi: "Ḥemdeɣ-k a Ṛebbi imi ur lliɣ ara am imdanen nniḍen, d imakaren, d yir imdanen i llan, d arraw n leḥram. Ḥemdeɣ-k a Ṛebbi imi ur lliɣ ara am umekkas-agi zdat-i. Ttẓummuɣ sin wussan deg ssmana, ttṣeddiqeɣ leɛcur deg wayen i ttaɣeɣ." Ma d amekkas-nni meskin, isetḥa ad d-irfed ulamma d allen-is ɣer yigenni. Lameɛna yekkat idmaren-is, yeqqar: "A Ṛebbi, ɛfu-yi ddnubat-iw." Inna-d Sidna Ɛisa: "A wen-d-iniɣ tidet, amekkas-nni yuɣal s axxam yettusumaḥ, ma d lḥaǧ-nni ur yettusumaḥ ara, ɛla xaṭer win isseɛlayen iman-is ad t-id-isers Ṛebbi, ma d win isrusayen iman-is ad t-isseɛli Ṛebbi." Lmeɛna n wannect-agi, Ṛebbi ur iḥemmel ara win isseɛlayen iman-is ɣef wiyaḍ, neɣ win iḥesben iman-is axir n wiyaḍ. Ṛebbi yeṭṭalay ɣer wulawen kan, iḥemmel win i yettendemmayen deg ddnubat-is. Sidna Ɛisa yerna-d daɣen deg wawal-is ɣef tẓallit-agi, yenna-d: "Mi ara tekkrem ad tẓallem, ur ttilim ara am ayt sin wudmawen, ḥemmlen ad ẓẓallen deg leǧwameɛ, deg iberdan, akken ara ten-ẓren medden. A wen-d-iniɣ tidet, d aya kan i d-rebḥen. Lameɛna keččini, mi ara tekkreḍ ad tẓalleḍ, kcem ɣer texxamt-ik, tbelɛeḍ tawwurt, tedɛuḍ i Ṛebbi ad k-d-isel. Yerna daɣen, mi ara tettẓallam, ur ttkettirem ara lehdur am kra n leɛbad yenwan Ṛebbi ad sen-d-isel mi ara ttḥawalen akken lehdur. Ur nettɛanadet ara, xaṭer Ṛebbi, Baba-twen, yeẓra ayen teḥwajem aqbel ad t-id-tinimt. A Baba-tneɣ n yigenwan, isem-ik ad ittwacekkeṛ. Ama di lqaɛa, ama deg yigenwan. Ili-k d agellid-nneɣ. Ili-k d agellid-nneɣ. Efk-aɣ-d kul ass tamɛict-nneɣ. Ɛfu-yaɣ ddnubat-nneɣ, akken i nɛeffu i wid i ɣ-iḍelmen. Sebɛed fell-aɣ ajerreb. Sebɛed fell-aɣ ajerreb. Sidna Ɛisa iǧǧa-d amek i d-iwaẓẓal? Anɛam ih. Yenna-d mi ara tekkrem ad tẓallem, inim-d akka: A Baba-tneɣ illan deg yigenwan, isem-ik zeddiget. Aṭebber-inek ad d-yas, lebɣi-inek ad iddu ama di lqaɛa, ama deg yigenni. Efk-aɣ-d ass-a aɣrum-nneɣ n kuyas. Semmeḥ-aɣ ma nɛuṣa-k, akken nettsamaḥ i widak i ɣ-iɛuṣan. Sebɛed fell-aɣ ajerreb, sellek-aɣ deg ufus n cciṭan, ɛla xaṭer di leqrun, aṭebber d lqewwa d agla-k. Amek yeɛni ad nettɛawad kan i yimeslayen-agi? Ala, wagi d lemtel kan. Mi ara nekker ad neẓẓal, ilaq ad neckeṛ Ṛebbi qbel. Mbeɛd ad s-neṭleb aɣrum-nneɣ n kuyas, yeɛni ayen nuḥwaǧ. Daɣen ad s-neṭleb ssmaḥ ɣef ddnubat-nneɣ, meɛna nili ilaq nekni nsumeḥ-asen i widak i ɣ-iḍelmen. Wa nernu ad s-neṭleb ad ibɛed fell-aɣ cciṭan, ɛla xaṭer ittḥuf daymen a ɣ-ireyyeɛ, a ɣ-isekcem ccekk deg wulawen-nneɣ. Yeɛni aẓal kan akka dayen? Ala, mi ara nekker ad neẓẓal, ilaq ad d-nadder isem n Sidna Ɛisa, ɛla xaṭer s yis i d-ittak Ṛebbi kullec. Sidna Ɛisa s yiman-is yenna-yaɣ-d: "Ayen tedɛim i Ṛebbi ɣef isem-iw, a wen-t-id-ifk." Ar tura, ur teṭlibem kra ɣef isem-iw. Ṭelbem i Ṛebbi a wen-d-ifk, akken ara tilim di lferḥ. Yenna-d daɣen: "Ṭelbem, a wen-d-nefk. Qellbet, ad tafem. Sqerbebem-d deg tewwurt, a wen-d-neldi." Ɛla xaṭer kul win iḍelben ad isɛu, win ittqelliben ad yaf, win isṭebṭben ad s-d-neldi. Anwa gar-awen ara yefken adɣaɣ i mmi-s ma yessuter-as aɣrum? Neɣ ma iḍleb-as taḥutawt, ad s-ifk azrem? Neɣ ma yessuter-as tamellalt, ad s-ifk tiɣirdemt. Ma d kenwi illan d imcumen, tessnem ad sen-tefkem ayen ilhan i warraw-nwen. Amek Baba-twen illan deg yigenni ur d-ittak ara Ṛṛuḥ Lqudus i win i s-t-issutren? Tzemreḍ ad tẓalleḍ tura akka zdat-neɣ i wakken ad nefhem akter? Lemzeyya. Ad k-ḥemdeɣ, ad k-cekkreɣ a Baba Ṛebbi ɣef wayen i txelqeḍ dagi. D kečč i iḥekmen f ddunit-agi. Mel-iyi-d iberdan-ik. Efk-iyi-d Ṛṛuḥ Lqudus ad izdeɣ deg wul-iw. Tefkeḍ-iyi-d ayen teẓriḍ ilzem-iyi. Ɛawen-iyi ad k-ṭuɛeɣ, ad issineɣ awal-ik. Semmeḥ-iyi ddnubat-iw, akken ttsamaḥeɣ i win i yi-iḍelmen. A Baba Ṛebbi, ili-k d widak yettmeḥsisen tura. Ldi-d ulawen-nsen, ad k-ḥuffen, ad ḥuffen ad k-issinen. S yisem n Sidna Ɛisa. Amin. Ɣur-i teẓẓel ifassen-ik, tessawleḍ-iyi-d a mmi, teddmeḍ-iyi deg irebbi-ik, tersed leḥnana-k fell-i. Ɣur-i teẓẓel ifassen-ik, tessawleḍ-iyi-d a mmi, teddmeḍ-iyi deg irebbi-ik, tersed leḥnana-k fell-i. Tenniḍ efk-iyi-d ul-ik, iyya-d ad tedduḍ yid-i. Tenniḍ bɣiɣ tudert-ik, bɣiɣ ad temneḍ yes-i. Nekk am aqcic d ameẓyan, ass-a usiɣ-d ar ɣur-k. Nekk am aqcic d llufan, ass-a usiɣ-d ar ɣur-k.